Ĩtina wa ayumbe 282 kũkũna kula sya kwĩtĩkĩla kũmũveta kĩvĩlanĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, yu mawoni kĩvathũkany'o nĩmaendee kumĩla katĩ wa ene nthĩ ĩũlũ wa ĩtambya yĩĩ. Amwe ma ene nthĩ nĩmaweta kana vai vata mũsumbĩ William Ruto akaendeea kũtongoesya Kenya, kwĩthĩwa ũtongoi wake wĩ na makũlyo maingĩ mbee wa ũla wa atongoi anene ta ala maumĩte ũtongoinĩ wa Kenya. Mayasya ethĩwa ve na thĩna katĩ wa ũtongoi wa Kenya, kya mbee nĩ kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ ateo ti atongoi. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. This vote to impeach Rigathi Gachagua. Kumana na ĩtambya yĩĩ yosiwe na ayumbe na eteele ũnenganiwe nthĩnĩ ya mbunge ya Seneti, ene nthĩ aya mawetana no nginya President William Ruto ethĩwe na matambya ma kũatĩĩa atongoi ala angĩ, na mũno mũno nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na kwĩthukĩanĩsya na kũya ngewa vamwe kũtethany'a na kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya kwĩthĩwa yĩna mathĩna maingĩ. Mi nasema rais wetu wa Kenya akumbuke uongozi wake na retired president Mister Uhuru Kenyatta. Aangalie wakati yeye alikuwa anaongoza na Uhuru, venye walikuwa wanaandamana yeye na Uhuru. Hivyo hivyo ndivyo wanaendelea yeye na Gachagua. Kwa sababu Gachagua anaongea ukweli, ndio anasema Gachagua aende nyumbani. Hata Gachagua akienda nyumbani, Ruto, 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 jaribu uende nyumbani hata wewe. Mimi kwa maoni yangu, Gachagua hana makosa. Gachagua alikuwa anaongea ukweli na ndio wamechukiwa. Gachagua mwenyewe amekataa Adani na ndio maana anasemekana atolewe. Mimi kwa maoni yangu, Gachagua asitolewe, hana makosa. Na Gachagua akitolewa, juu sheria inakubali wameimpeach parliament, wote watoke. Ruto pia atoke. Hatutaki uongo ya Ruto. Huyo mtu ni muongo sana, anatudanganya. Mara tunaletewa hii na hii. Hata anatuambia sijui Man City na Arsenal inachezea Kenya. Na Harambee Stars yenyewe imekosa uwanja Kenya. Nĩmaweta nĩvatonyeka ene nthĩ makakosa mũĩkĩĩo kwĩ President William Ruto, ethĩwa nũkwasya mũĩkĩĩo wake kwĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Sisi hatuna imani na wewe. Kama una imani na Gachagua, wewe ndio umevuruga Kenya. Sisi ni Wakenya na tuko na haki ya kusema ukweli. Hata kama mimi ni Mkenya ambaye hajulikani na serikali, mimi ni hustler. Wewe unasemanga wewe ni hustler. Wewe hujui mkate ama unga ya kilo 1 inatoka pesa ngapi. Jaribu, jaribu, Mister President. Teremsha. Raila, wacha kutuhukumu. Raila, wewe wacha kutuhukumu. Wewe ni ulikuwa ndani ya upinzani. Sasa umeolewa na rais wetu wa Kenya. Umeacha kutupigania. Sasa hata sisi tumekuwa ni kama refugees hapa Kenya. Kila kitu hapa Kenya haiko sawa. Everything, siongei kuhusu madereva, naongea kuhusu Kenya. Kila kitu hapa Kenya haiko sawa. Rais wetu Ruto, wacha kutuenjoy. Ĩngĩ maiweta kana vai waĩlu ona atongoi ona amwe kũendeea na ũkwata mbau ĩtambya ta yĩĩ kana kũleana nayo, maimantha maũndũ ma kwĩyĩuna kĩũteti kana kũkwatwa mbau nĩ ndongoi kana mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ngewa ya ũkabila nũnathelile ngewa ya siasanĩ. Ketha wĩsĩ wĩ mwanasiasa, ĩtha wĩtĩkĩla na wĩtha wĩ mũseo, wĩkũnĩwa kura nĩ ana Kenya onthe. Ti aĩ nũndũ wĩ Mũkamba, nũenda ũsupport Gachagua, nũndũ ũkwenda ũsupport next election. We are beyond that. Tĩi vau nũndũ tĩatwĩa tĩ vau, tĩtha tĩyanangana ĩngĩ. Ngewa ya ũkabila nthĩnĩ ya Kenya, tĩnaminyana na Gen Z. Gen Z natwonisye nzĩa ĩla tĩsĩla na tĩatĩaa kĩsitũ. Ketha mũndũ ena makosa, nũkwoneka mevo. Mũndũ akwatwa makosa make, na isilwa we mwene, nĩtĩasya ũũ nĩ mũseo nũndũ nĩtĩkwenda ĩla ĩngĩ ĩtũ support. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.